Ivy! Ivy, anak! Hingka pa'y man nag-alagistor tikwa, sardinas kan nirayto yan, Apollo nga kanton. Ibagam to nga ited kong tunok kwa, agsuldo ni papam no katapusan. Utang manin, mababain ako ni gestor. Ivy, mas pipiya nga pumuskol tarupam, kisamat umimpis day tabitukam tibisin. Ati pa'y pagkadang amis utang nira. Ay, ada kanyam no kayat mo agsidat ti asin ken mantika. Ay na, nakasadsadot, narigat nga maibaon. Amo yun nagagat kayo lang no naluton jay sidakan jay inapoy. Kararamit ang karuti modul ko. Narigat magbasit, panagbiag, mitata nga eskwelan. Di pa ilarim warjay ginit, ujul mantiin kamkit kita. Ay na, urayan pa'y lang aya nga matnag ti matris ko sa dokamapan. Tapusin ko muna. Anya tiro urayam nga agtambling jay kaldeng. O kayo mabaon, at aramit ang karuti nga modul. Ay, sus, may ibagayo lang nga agmudmudjol kayo na maibaon kayo. No ayaban kayo nga mangan, awan ti ibagayo nga agmudmudjol kayo, nakalalisto kayo. Ay na, ay agbibiyagak dito rabaw ti dagat ti mano nga tawon. Anak nga na anak idikal man. Don't try my intelligence. I'm your mother, remember? Apay nga sa kanayon ti babaw nyo, adagarod ni Manong. Ay na, ibaon na pa jay inuuna ng kanya na. Paborito yun ni Manong. Ano samta si katiburida? Apa naman agugas ti plato. Ay, kasla nga tigring agburburak ti dara na daytoy nga ubing. Damdama, agsagad. Permi. Kurang na lang rumor ti asok di talapayag mo. Aglampaso. Amom kasla nga tambutso tanghiwat mo. Bakit? Katulong ba ako? Ay, permi ay bikas lang nga bumtak dayto eardrum ko kanyam. Yang nga ti baksin nga pangpakalma nga ited ko dito ubing nga daytoy. Ay, biyag. Ay, wow. You know what, Ivy? Ingkanta tangdanan ka ti kwarta. Hamungay kami na ipagpagangaos to, mama. Dati mong dagita nga malaban, tasya kung taglaba, mama. Apay gamin ti lubong nga dakkel, ti na nagbaliwan. Umimbag mo't kumantap no maikat ti lockdown.